Le couloir était plongé dans un silence oppressant, seulement brisé par le craquement soudain d'un objet fragile heurtant le sol. Samuel Ghislain, les mains tremblantes, fixait les éclats du verre qui reflétaient la lumière froide du plafond pointant. Sa respiration saccadée traduisait la panique d'un homme qui réalisait que tout ce qu'il croyait solide venait de s'effondrer. Samuel Ghislain murmura « Yoga, qu'est-ce que je suis devenu ?» Yo, ses doigts tremblaient au-dessus des débris, comme s'il hésitait à les toucher, mais il savait que ce n'étaient pas seulement les morceaux d'un héritage familial brisé qui reposaient devant lui, mais aussi les fragments de sa propre vérité. Chaque éclat semblait lui renvoyer une image de son passé, une condamnation silencieuse. Le temps semblait figé, et dans cette immobilité glaciale, Samuel Ghislain sentit le poids d'une vie entière s'écraser sur lui. Le silence revint, lourd comme un jugement invisible. Samuel Ghislain se redressa lentement, son souffle court. Chaque pas dans le couloir résonnait comme une condamnation. Les murs froids semblaient se rapprocher, l'enserrant dans une prison sans barreaux. Son esprit hurlait à la recherche de sens, mais ses souvenirs ne lui offraient qu'une amère certitude. Samuel Ghislain murmura « Yoga, tout ce que j'ai construit n'était qu'illusion. » Yo, la culpabilité se colla à lui comme une seconde peau. Dans la pénombre, Samuel Ghislain serra ses tempes entre ses mains. Sa voix intérieure l'accusait sans répit. Les éclats brisés reflétaient non seulement son passé, mais aussi les mensonges qu'il avait laissés guider son présent. Chaque respiration brûlait comme un fardeau. Samuel Ghislain dit à voix basse « Ego, rien ne peut être réparé. » Yo, mais une partie de lui espérait encore une réponse. Le couloir paraissait interminable. Chaque pas creusait un gouffre plus profond en lui. Samuel Ghislain s'arrêta devant une porte entr'ouverte, symbole de secret enfoui. Son cœur battait comme un marteau. Il toucha le bois usé, son souffle tremblant. Samuel Ghislain murmura « Ego, la vérité attend derrière, mais ai-je la force ?» Yo, son reflet fragile dans la vitre semblait le défier. Samuel Ghislain ferma les yeux, le silence le submergea comme une mer glaciale. Il voyait l'ombre de son passé surgir derrière cette porte. Tout en lui criait de fuir, mais il resta immobile, prisonnier de sa propre vérité. La peur s'ancra dans ses os. Samuel Ghislain murmura « Yoga, le mensonge m'a défini, mais la vérité m'achèvera. » Ses mains serrèrent la poignée, chaque fibre de son être tremblant sous le poids de la décision. Le matin perçait à travers les rideaux tirés, mais la lumière semblait trop crue pour Samuel Ghislain. Assis dans son salon austère, il fixait une vieille photographie posée sur la table. Le visage de sa fille, Émilie Ghislain, brillait d'une jeunesse qu'il avait perdue de vue depuis des années. Son cœur battait lourdement. Chaque souvenir le transperçait comme une lame. Émilie Ghislain était la blessure ouverte qu'il avait laissée saigner. Samuel Ghislain murmura « Ego, j'ai échoué en tant que père. » Pourtant, un écho intérieur lui rappelait qu'elle reviendrait, tôt ou tard chercher des réponses. Le silence de la pièce semblait se resserrer, l'étouffant davantage. Les heures s'écoulaient avec lenteur, chaque tic de l'horloge rappelant à Samuel Ghislain qu'il ne pouvait plus échapper au passé. Il entendit la porte claquer et un bruit sec qui fit trembler ses mains. Émilie Ghislain entra, ses yeux verts flamboyants d'une colère contenue. Le silence entre eux fut plus assourdissant que n'importe quel cri. Émilie Ghislain dit « Ago, pourquoi nous as-tu abandonnés ?» Yo, sa voix tremblait, mélange de rage et de douleur. Samuel Ghislain ne répondit pas immédiatement. Ses lèvres s'entr'ouvrirent, mais aucun mot n'émergea, comme si la vérité était restée piégée dans des décennies de silence. Samuel Ghislain leva enfin les yeux vers Émilie Ghislain. Ses pupilles reflétaient la douleur d'un homme pris au piège. Il chercha ses mots, mais chaque phrase semblait se heurter à un mur invisible. Il dit d'une voix brisée « Ego, j'ai cru protéger, mais j'ai détruit. » Yo, Émilie Ghislain serra les poings, les larmes lui montant aux yeux. Elle s'approcha d'un pas, la colère vibrant dans son souffle. Émilie Ghislain dit « Agua, tes excuses ne ramèneront pas ce que tu nous as pris. » Yo, la pièce se chargea d'une tension lourde, comme si les murs eux-mêmes retenaient leur souffle. Un silence pesant tomba à nouveau, mais cette fois il était chargé d'émotions brutes. Samuel Ghislain tenta de se lever, ses jambes fléchirent sous le poids invisible de ses fautes. Émilie Ghislain détourna les yeux,
incapable de soutenir plus longtemps le regard d'un homme qu'elle ne reconnaissait plus. Samuel Ghislain dit « Agao Émilie, je n'ai jamais voulu te blesser. » Yo, mais la voix s'éteignit dans l'air, étouffée par les souvenirs. Émilie Ghislain répondit froidement « Yoga, vouloir et faire ne sont jamais la même chose. » Yo, ces mots tranchèrent comme une lame glaciale. La tension éclata comme une tempête silencieuse. Émilie Ghislain se tourna à nouveau vers Samuel Ghislain, ses yeux embués, mais durs. Elle dit « Aogo, toute ma vie, j'ai attendu une explication. » Ces mots vibraient de colère et de tristesse entremêlées. Samuel Ghislain sentit son souffle se couper, chaque battement de son cœur martelant l'aveu qu'il redoutait. Il baissa la tête, incapable de supporter le poids de son regard. La distance entre eux, bien que réduite, paraissait infranchissable. Pourtant, derrière la colère d'Émilie Ghislain, brillait une douleur qui trahissait l'amour blessé d'une fille pour son père. La pluie s'écrasait contre les vitres, remplissant la maison d'un rythme lancinant. Samuel Ghislain errait dans son bureau, entouré de livres de philosophie aux pages jaunies. Ses doigts tremblaient lorsqu'il effleura un ouvrage marqué de ses propres annotations. Chaque mot qu'il avait autrefois enseigné résonnait comme une ironie cruelle. Samuel Ghislain dit « Agao, j'ai bâti ma vie sur des principes immuables, mais ils se délitent comme du sable entre mes mains. » Yo, il ferma les yeux, imaginant les visages de ses étudiants à qui il avait prêché la certitude morale. Le silence fut brisé par une pensée accablante. Il n'avait jamais appliqué à lui-même ce qu'il imposait aux autres. Le bruit de la porte qui s'ouvrit fit sursauter Samuel Ghislain. Émilie Ghislain entra dans le bureau, ses yeux verts durs et fatigués. Elle observa les murs couverts de livres, comme si chaque volume était un témoin muet de ses mensonges. Émilie Ghislain dit « Eh gars, tu as toujours trouvé refuge dans tes mots, mais tes livres ne peuvent pas répondre pour toi. » Samuel Ghislain tourna la tête, son visage marqué par la honte. Il répondit « Ogo. » Ces mots étaient mon armure. Sans eux, je ne suis rien. Yo, mais Émilie Ghislain rétorqua. Yo, ben alors il est temps que tu apprennes à être nu face à la vérité. Samuel Ghislain s'assit lentement, ses mains jointes devant lui. Le silence étouffant fut interrompu par son murmure. Ô Émilie Ghislain, je pensais que ma vérité suffisait, mais je vois aujourd'hui qu'elle n'était qu'un masque. Yo, Émilie Ghislain s'approcha, ses pas résonnant sur le parquet. Elle répondit « Ogo, tu as détruit notre famille pour défendre une illusion. » Yo, ces mots vibraient comme une sentence. Le regard de Samuel Ghislain se perdit dans le vide, incapable de soutenir celui de sa fille. Il réalisa qu'il n'y avait plus de retour possible, seulement une lente descente vers la vérité. La pluie redoubla d'intensité dehors, résonnant comme un cœur implacable. Samuel Ghislain ferma les yeux et respira profondément. Il dit « Oh gars, j'ai toujours cru que le bien et le mal étaient clairs, mais je découvre qu'ils ne sont que des ombres mouvantes. » Yo, Émilie Ghislain secoua la tête, ses larmes retenues. Elle répondit « Ago, ce n'est pas la morale qui nous a trahis, Samuel Ghislain. C'est toi. » Yo, ces mots transpercèrent l'air comme une vérité inévitable. Le cœur de Samuel Ghislain s'effondra davantage, reconnaissant que ses idéaux n'avaient jamais protégé personne. Émilie Ghislain fit quelques pas vers la fenêtre et observa la pluie. Son reflet tremblant dans le verre lui rappela les années perdues. Elle dit « Ogo, j'ai cherché un père, et je n'ai trouvé qu'un philosophe aveugle. » Yo, Samuel Ghislain se leva difficilement, son corps fatigué luttant contre la douleur de ses fautes. Il s'approcha d'elle mais garda une distance respectueuse, comme si la barrière invisible entre eux était infranchissable. Il murmura « Yoga, je ne peux pas changer ce que j'ai fait, mais peut-être puis-je encore écouter. » Yo, Émilie Ghislain ferma les yeux, son cœur partagé entre rejet et un désir fragile de rapprochement. La nuit recouvrait la maison et le bureau de Samuel Ghislain baignait dans une lumière faible. Il feuilletait une boîte ancienne, ses doigts tremblants effleurant des lettres jaunies. Le cœur battant, il ouvrit une enveloppe qu'il avait redoutée depuis des décennies. Les mots écrits à l'encre pâlie le frappèrent comme un coup fatal. Samuel Ghislain dit
Aga, ce secret, je l'avais enfoui, mais il refuse de mourir. Yo, ses yeux s'emplirent de larmes alors qu'il comprenait que son passé n'était pas seulement une erreur, mais un crime contre sa propre famille. L'ombre de la vérité planait, prête à éclater au grand jour. Émilie Ghislain entra brusquement, ses pas lourds, résonnant dans le silence. Elle aperçut les lettres entre les mains de Samuel Ghislain et son cœur s'alourdit. Elle s'avança et dit « Égoi, tu caches encore des vérités, Samuel Ghislain. » Yo, sa voix tremblait, mais ses yeux restaient fixés sur les papiers. Samuel Ghislain ferma les yeux, incapable de parler. Le silence de son père confirmait ses pires soupçons. Émilie Ghislain dit « Ouga, qui était-elle vraiment ?» Yo, son souffle se brisa, l'angoisse montant avec la colère. Samuel Ghislain laissa tomber une lettre sur le bureau. Ses lèvres tremblaient alors qu'il parlait enfin. Ougué, elle n'était pas seulement une amante. Elle était de mon sang. Yo, Émilie Ghislain recula. Son visage se figea dans une expression de terreur. Le silence fut brisé par un souffle court, suivi d'une larme roulant sur sa joue. Émilie Ghislain dit « Aga, tu veux dire, ma tante ?» Ces mots vibraient de dégoût et de douleur. Samuel Ghislain hocha la tête, incapable de soutenir son regard. L'air devint lourd, saturé d'un secret insoutenable. Émilie Ghislain serra les poings, ses larmes brouillant sa vue. Elle dit « Ogo, toute ma vie a été construite sur ton mensonge. » Elle dit, Ogo se brisa dans un mélange de rage et de douleur. Samuel Ghislain voulut tendre une main vers elle, mais son corps resta figé, prisonnier de sa honte. Il dit d'une voix éteinte, « Oga, j'ai aimé là où je n'aurais jamais dû. » Yo, chaque mot résonnait comme une condamnation irrévocable. Émilie Ghislain se détourna, incapable de le regarder, ses épaules tremblant sous le poids de la révélation. Le silence qui suivit était plus terrible que les cris. Émilie Ghislain s'adossa au mur, le souffle court, ses yeux fixés sur le sol comme si elle cherchait une échappatoire. Elle dit « Ogo, comment as-tu pu vivre avec ça ?» Yo, ses mots vibraient d'incompréhension. Samuel Ghislain baissa la tête, son visage ravagé. « Ogo, encore et encore, Yo, murmura-t-il. Sa voix brisée résonna comme un aveu final. Émilie Ghislain ferma les yeux, ses larmes tombant comme des chaînes rompues. Elle comprit que plus rien ne serait jamais comme avant. Le silence après la révélation pesait comme une chape de plomb point à point. Samuel Ghislain resta assis, incapable de respirer correctement, son corps courbé par le poids invisible de la honte. Émilie Ghislain, les yeux rouges de larmes, fixait son père avec une intensité glaciale. Elle dit « Ego, chaque mot de ta vérité me déchire. » Yo, Samuel Ghislain ferma les yeux, ses mains crispées sur l'accoudoir de la chaise. Il répondit « Oh, j'ai cru qu'en cachant cela, je protégeais ce qu'il restait, mais je n'ai fait qu'aggraver la blessure. » Yo, la pièce entière semblait se rétrécir sous le poids du mensonge révélé. Émilie Ghislain fit un pas en avant, sa voix brisée par la douleur. Elle dit « Ego, tu nous as condamnés à vivre dans une illusion. » Yo, sa respiration haletante emplissait la pièce. Samuel Ghislain voulut se lever, mais ses jambes fléchirent. Il posa sa main sur la table pour se retenir. Son regard implorant croisa celui de sa fille, mais elle détourna les yeux. Samuel Ghislain murmura « Yoga, si je pouvais réécrire le passé, je le ferais 1000 fois. » Yo, Émilie Ghislain secoua la tête, ses lèvres serrées trahissant une tempête intérieure qu'elle n'arrivait plus à contenir. Un grondement lointain résonna, comme si le ciel partageait leur conflit. Émilie Ghislain s'approcha de la fenêtre, fixant la nuit, obscure. Elle dit « Ogo, tu n'as jamais pensé à ce que tes choix feraient de moi. » Yo, ses épaules tremblaient, mais sa voix restait ferme. Samuel Ghislain la rejoignit d'un pas hésitant, son souffle court. Il répondit « Ogo, chaque décision fut égoïste. Je le sais maintenant. » Yo, leurs reflets se croisèrent dans la vitre, deux visages marqués par la douleur et l'incompréhension. Le silence qui suivit amplifia la fracture entre eux. Samuel Ghislain posa enfin une main tremblante sur son cœur.
comme s'il voulait retenir un poids trop lourd. Il dit « Oh, j'ai menti pour préserver une image de moi qui n'a jamais existé. » Emily Ghislain se retourna, son visage durci par la vérité. Elle répondit « Hugo, tes idéaux ne sont que des chaînes forgées de mensonges. » Ces mots transpercèrent l'air. Samuel Ghislain sentit son corps vaciller, sa gorge serrée par l'amertume de son aveu. La tension dans la pièce atteignit son sommet, chaque seconde résonnant comme une condamnation. Point. Le silence final se répandit comme une vague glaciale. Émilie Ghislain s'assit lentement sur la chaise en face de Samuel Ghislain, son visage tourné vers le sol. Elle dit « Ah wow, je ne sais pas si je pourrais pardonner. » Oh ! Sa voix vibrait d'une sincérité douloureuse. Samuel Ghislain leva les yeux, ses pupilles voilées par des larmes contenues. Il murmura « Yoga, je ne demande pas ton pardon, seulement d'écouter ma vérité jusqu'au bout. » Les deux restèrent immobiles, enfermés dans une trêve fragile, où la douleur et la honte se mêlaient à un espoir lointain de réconciliation. La nuit semblait sans fin, emplie d'un silence lourd. Samuel Ghislain se leva enfin de sa chaise, son corps courbé mais animé d'une étrange détermination. Il regarda Émilie Ghislain droit dans les yeux et dit « Je n'ai plus rien à cacher, tu dois entendre tout ce que j'ai fait. » Émilie Ghislain serra les lèvres, ses mains crispées le long de son corps. Elle répondit « Yogo, alors dis-le, pas pour toi, mais pour moi. » Les battements de son cœur résonnaient dans la pièce comme un tambour de guerre. Samuel Ghislain inspira profondément, prêt à se dépouiller de toutes ses illusions. Point. Samuel Ghislain commença son aveu, sa voix tremblante, mais ferme. « Oh oui, j'ai aimé une femme que je n'aurais jamais dû aimer, et ce choix a détruit tout ce que nous étions. » Émilie Ghislain recula d'un pas, sa respiration coupée par le poids de l'aveu. Elle dit « Hugo, tu savais que ce secret allait tout briser. » Samuel Ghislain hocha la tête, ses yeux brillants de larmes. Il ajouta « Et j'ai fui la vérité pour protéger mon image, et j'ai fini par tuer l'âme de ma propre famille. » Les mots restèrent suspendus dans l'air, lourds comme des pierres. Émilie Ghislain sentit ses forces la quitter et se laissa tomber sur une chaise. Elle dit « Hugo, chaque mensonge a creusé un gouffre entre nous. Comment peux-tu espérer reconstruire ce qui n'existe plus ?» Samuel Ghislain s'agenouilla lentement devant elle, son visage ravagé par la honte. Il répondit « Hugo, je ne peux pas réparer, mais je peux choisir de ne plus jamais fuir. » Émilie Ghislain détourna le regard, ses larmes tombant silencieusement. Leurs respirations se mêlèrent, créant une tension étouffante, comme si le monde extérieur avait cessé d'exister. Le silence s'éternisa, puis Émilie Ghislain leva enfin son regard vers son père. Sa voix trembla mais resta claire. « Hugo, dis-moi pourquoi tu l'as fait. Était-ce l'amour ou seulement l'égoïsme ?» Samuel Ghislain resta immobile, son souffle court. Il répondit « Hugo, c'était l'illusion de l'amour, mais en vérité c'était de l'égoïsme pur. » Ces mots le transpercèrent lui-même, comme une confession ultime. Émilie Ghislain inspira profondément, ses yeux verts emplis de douleur. Elle dit « Hugo, alors tu dois vivre avec ça, chaque jour, jusqu'à ton dernier souffle. » Samuel Ghislain se releva lentement, ses jambes tremblantes, mais sa voix plus ferme qu'auparavant. « Hugo, tu as raison, Émilie Ghislain. Rien ne pourra effacer mes fautes. Mais ce soir, j'ai enfin choisi la vérité. » Émilie Ghislain le regarda longuement, ses larmes mêlées à une lueur de colère et de pitié. Elle dit « Hugo, alors porte-la comme ta croix. Samuel Ghislain. » La pièce sembla s'apaiser, comme si la tempête avait cédé place à une accalmie fragile. Mais au fond de leur cœur, les blessures restaient béantes, refusant de cicatriser. L'aube naissait timidement, apportant une lumière pâle qui filtrait à travers les rideaux. Samuel Ghislain se tenait dans la salle à manger vide, ses yeux fixés sur une table où jadis régnait rire et chaleur. Il dit d'une voix rauque « Hugo, tout est réduit au silence. Mais peut-être que ce silence est le début d'autre chose. » Émilie Ghislain entra lentement, son regard encore chargé de douleur. Elle répondit « Hugo, rien n'est effacé, mais parfois, regarder la vérité en face suffit pour commencer à respirer. » Leur voix semblait flotter dans l'air immobile.
empreinte d'un fragile espoir. Samuel Ghislain s'assit lentement, ses mains jointes comme en prière. Émilie Ghislain s'approcha et s'assit en face, ses yeux fixés sur le bois usé de la table. Le silence fut long, puis Samuel Ghislain dit « Ago, la vérité, a détruit ce que j'étais, mais elle m'a rendu à moi-même. » Émilie Ghislain releva légèrement la tête, ses yeux brillants de larmes contenues. Elle répondit « Ogo, la vérité n'est pas une fin, mais un fardeau que nous portons ensemble. » Leurs respirations se confondirent dans l'espace réduit, et pour la première fois, la distance sembla moins infranchissable. Émilie Ghislain posa enfin ses mains sur la table, ses doigts tremblants. Elle dit « Hugo, j'ai vécu dans l'ombre de ton silence, et ce silence m'a façonné. » Samuel Ghislain pencha la tête, ses yeux brillants d'un mélange de remords et de tendresse. Il répondit « Hugo, je t'ai volé ton enfance avec mes choix. Je ne peux plus rien rendre, sauf ma sincérité. » Émilie Ghislain inspira profondément. Son regard croisa celui de son père. Dans ce contact fragile se dessinait une lueur non pas de pardon mais de compréhension. Le silence revint, mais cette fois il semblait plus apaisant. Émilie Ghislain dit doucement « Agay, peut-être que la rédemption n'existe pas, mais au moins, il reste la vérité. » Samuel Ghislain hocha lentement la tête, ses lèvres tremblant. « Ogé, la vérité est un couteau, mais elle coupe aussi les chaînes. » Leurs regards se croisèrent à nouveau, emplis d'un mélange de fatigue et d'humanité. Dans cette salle froide, une fragile promesse d'avenir s'esquissa, faite de cicatrices mais aussi d'un désir ténu de réparation. Plus tard, Samuel Ghislain se retrouva seul dans le salon. Le soleil baignait les murs d'une lueur douce. Il fixa les éclats de verre qu'il n'avait jamais ramassés, vestige de son effondrement initial. Sa voix résonna dans le vide, calme et posée. Ogé, nous passons notre vie à chercher un sens, mais vivre, c'est choisir, encore et encore en connaissant le prix. Ces mots flottèrent dans l'air comme un testament. La caméra recula lentement, laissant Samuel Ghislain dans sa solitude, tandis que le silence devenait un miroir de son âme.